Education and learning. That's me. Soruyu yanlış bileceğiz. Bakalım Baldi bize ne yapacak? Baldi de Ve ayrıca nobluk bir nobluk toplayacağız. Bakın Baldi'ye ne oluyor? Furkan göstereyim. Hi. Ne yapıyorsun lan Baldi? Welcome to my school. Tabii ki de biliyor. Daha az önce buldum bu bug'ı. Now it's time for everybody's favorite subject, math. Evet. I can't believe it. You're incredible. Üç diyelim. Mesela yanlış bildik arkadaşlar. Şimdi Baldi deliriyor. Baldi delirdi. Bakayım ne yapacak? Sadece bir soruyu yanlış bildiğimiz için Baldi deliriyor. Furkan bak şimdi. Baldi nasıl deliriyor? Bütün soruları... Baldi! Ne oluyor? Baldi buraya gelemedi. Evet arkadaşlar Baldi dördüncü. You need to collect 2 notebooks before you can use these doors. Oradan ne geçti lan? You need to collect 2 notebooks before you can use these doors. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Baldi geçiyor o yandan. Müdür de geçiyor. Şu an müdür delirir arkadaşlar bunu görse. You need to collect 2 notebooks before you can use these doors. Baldi! Bak işte böyle deliriyor arkadaşlar. Baldi ne oluyor? You need to collect 2 notebooks before you can use these doors. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Baldi deliriyor. Baldi sıkıntı oldu arkadaşlar. Evet. Hadi bay bay.